Hello, mei guaymei na ta asei Chung and Chungs Television zauc bammei guay ta reymei khou thuanc riu e. Kumna asei ni kai tuang gay kanmei guest kanei khat guangna bam the. Hei ti tu mei guaymei na ruina baih baihmei nu program azuh zuh ni sw ka the ni ki asei zam topic asei tuang guest kanei ruina tina ken baihmei pung e samei ke lwm gay e. Taw taw thauna bammei youngsters ni chabo nunc guay khang ni padeih gaengmei ai puni samei lwm gay pu tuang the. Kumna asei tuang guest tei mei guayna I Occupation khou Chief Consultant akhatni founder kanei kumna guest na kauna bammei mei guayna welcome sw di khou reymei khou ni kumna sir ruina kai tuang family background khatni educational background kumna sa kai viewers nunc guay khang ni highlight swlou khang. Okay. Thank you very much, Chung and Chungs Television. Azanc rui Milan Kamei kaw e. Ai Koirengei khou rui e. Khou ta ruina ai atuang education qualification sa e tu e the thu, CA ni, Chartered Accountant akhat, khou ta ruina CFA, ai SEBI certified de. Khou ta ruina ICSI. Kumna ai ruina luisin gangmei hei Delhi khou luisin gang tuang e. Khou ta ruina family khou swna thu, I am the only child ni. Khou ta rui ama karana the sa nimei ta the ni. Khou ta ruina kainungmei ganv thaymei thu gayna nai thu mak khe. Kumna ai ruina asei tuang discussion khou participate sw khang gang bammei hei, akai taw skillful swmei khou ta ruina akai potential naimei, Tamenglong district khou main swna akai Rongmei community khou, Zeliangrong community khou main swna bammei, akai chana pana nunc tei inspiration katina sina tii nuh puni bo. Kaniw guay ruina interest naimei field khou tei tii gu nuh puni bo samei tei. Hei tei kakhan ai se discussion khou participate sw gang tuang. Tei kumna sir ruina ken kumna intro hei swlou kan the ki. Kai chugang swmei ni, mei sina ken kai viewers nunc guay khang introduction tei swlou kan. Leirammei khou Chung and Chungs tei ni thuanc ku the. Ai asei guangmei hei kumna kanei lingtangmei the. Azanc ruina Dangmei Langanglou kaw e. Ai hei Dimdailongmei the. Akai tampui tampu chana nunc hei ganv charuk pon de. Kumna akai tampui tampu tang khou ai galau rengmei the. Kumna about me, ai hei taw taw hei Ideal Blending Institute khou, salon khou khatni Luna Herbal Art and Science hei nunc khou hei kumna phungna bam e. Kumna pang thang kum beauty specialist ni luaina kumna parlour ni khat set up swlou bam the. Kumna mei na namna taw hei I Incubation Centre ni, mi tuang centre nina taw Luna Herbal bang khou kumna han palouna taw hei business hei kumna start up sw bammei tuang the. Mei na daina thuanc ku e ni kumna, mi ruina ni gayna intro swlou kan the kumna. Reymei tuang question hei ni kumna start up tuang mentor khat swna kumna sw bam hei. Thau ruina inspire swlouna ni kumna sw gang tuang cho samei tuang ni, pari tei kumna salou bo. Thuanc ku hak e, hei tuang question hei ni. Main swna ai ruina I Incubation le associate sw bammei ha. Ai hei RBI tuang gazette report akhat paina. Pamei ganv khou tei Manipur tuang district maram khou pa bam khou hei Tamenglong district sana ai ariu e. Ariumei ganv khou tei Tamenglong district is the most backward socially and economically. Hei ta thu ai ni apui apu hakthak khou thu mak khe kum e tiki ai, kum kai hakthak khou thu Tamenglong khou thu kai tuang de the so. Kumna alungning gayna nungai mak ge. Kumna ai ruina chamlou kummei kasak, thaylou kummei kasak. Khou ta ruina atuang exposure kaguay ta. Hei tei ai maansei ganv kasakna sina kasiam nuh puni ni. Na kakhatna bammei kiu thu tingsang the, kum sina ai openly. Na khat sina khou ai discuss sw mak ge na. Kum tiki, in good faith and by God's grace, Kasan Gai ni, co-founder of I Incubation ruina ai ta approach sw gang e na. Kumna kamei ruina hei kumei program khat nai e. Ai sir tuang help gayna la ni e. Kumna sir ruina mentorship hei swlou nuh puni bo. Na thanmei kang khou hei akhang thu ai rui ning bammei tei thung the na. Kumna of course ai lupa khat sin la lage. Kumna I'll be available anytime. You can call me with any question relating to business, startup, quarterly report, khou ta ruina sales down swmei, up swmei, upscaling swmei, khou ta ruina every economical aspect, every business aspect ha. Adang khou gang tho na, ana nei hei kum, pary hei kahow katuang e. Khou tw ruina startup tuang process ha. Hei hei taw hei every startup tuang process incubation rui kahow ding e so. Kumna incubation is the best place to start ni. Kumna ai incubation le associate sw katuang e na. Hei kum e, atuang journey hei. Ai salou ni. Kumna taw pi ruina hei ai incubation how kanmei, kumna sw thau kanmei hei ni. Tabui tuang motive nai na sw thau katuang cho samei ta ni, kumna viewers nunc guay khang share. Kahu nungc ruina ai kum women entrepreneurship swna kum bam de. Kumna ai beauty specialist luaimei ganv khou kumna, patmei ganv khou atuang salon kha set up swna ni, Ideal Blending Salon and Spa sa e. Mei khou tei kum phungc bammei kang khou hei kum treatment sw the, treatment sw mak kang khou mei na namna beauty academy gang dam kang khou ni. Ai, kum sa khou ni, khou tei kum anu guay sw mak kang khou hei, akhou kum mathang mathang kai Rongmei nunc khang ni, kai Zeliangrong nunc khang hei, mpeyna platform hei mpeyna nai bammei tiki kanu reach out sw ngam mak tuang ni. Kummei tuang facility naimei tei mei hei lou e ta gay ping e swna. Through parlour, salon mathang ruina kumna products making hei, Luna Herbal hei kumna ai pochei atuang beauty products nunc ni, herbal products nunc hei phungc pat the, phungc pat datmei tang khou hei, taw hei ai incubation centre sana, mi tuang centre khou hei, D Kasangai kamei ruina founder the, kumna ai ruina co-founder the, kumna anei ruina mei hei kumna taanv thau swm kang khou luckily sa pi ta the, sir tei ni ariulou the ni, katuang side na khri ni taw hei mpeyna platform hei nai bam the kumna ai incubation centre khou hei, taw hei akai Rongmei khang platform tii nimei hei, kaniw guay khang support ni, support hei tabui khou tii puni masa package swna after training, kaniw guay hands on training lou puni, kumda ki, EDP training lou dat puni, kumna mei tang dat khou tei, pop up sale, khatni networking, bai baihmei mpeyna nai ni, seller ni, seller, sale sw khang kan, kumna promote mpeyna kum swlou bam the, mei lungc khou hei, ai rui ta gang nimei thu, mi hei gay the, mi hei gaymei lungc khou taanna bammei lungc khou akai, meic guaymei na khang facility tiina, kut kadiu khang ni, ai incubation centre hei kumna, lan thaumei hei nuh mak ge, akai Rongmei khang, meic rammei taimei ta zuangmei thu, nai padik the tiki akaimei nunc na thay sin sw ni si phulou bang thaymei na, kabam thaymei na bammei tei mei khang tei kadai swna kumna lan pat pi tuang the infant centre khou ni. Mainly kadai swna kai zatmei nunc khang taanv timei sam ta ni. Tei ni. Thank you e kumna taw sir khou khat kumna kang damei ni kumna startup khat kahowmei khou ni tabui tabui quality naimei kagi nai bo samei tei ni. Ai hei question tei daw mak khou ni, ai atuang observation akhatna lou ni e. Ai hei tuang line khou hei, taw ruina, 2025 e sa tei tu almost 7 years ti de. I have invested in 11 companies. Khou tei major swmei hei Blinkit khou ai investor de, Zepto khou ai investor de, Crate khou ai investor de, even Ola khou hei ai early investor de na. Khou tei ruina even ai Shark Tank phou sin thanglou du thena ni. Kumna atuang knowledge guay hei akai Rongmei nunc khou tabui sw khang ti mak khang cho ni. Kumna akai Rongmei, chana phuna tumei gamei khai mak pi khou potential na gaymei nai gay de na. Kum sina akai right opportunity hei ti mak kum e na. Kum timei thu ai ruina kakhanmei ruina taw ai incubation nung through khou hei right opportunity hei tiilou kho, exposure tiilou kho, funding hei even if necessary katuang criteria tei chum e sai tei thu, even funding phou hei ai avail ti sw ni na ni. Coming back to your question, startup kahow ni e sa tei thu, first khou hei nang idea khat thu nai thuna ai tabui sw ni bo samei tei ni. For example, existing market bam ganv do, heimei thei thu disruptive market bam ganv do, any nu di de, idea khat thu nai re pi ta the. Hei idea hei nang concept akhat khou guan pat puni na. Concept akhat khou guan patmei kan khou hei concept hei proof of concept sana gang dat puni. Ai hei concept hei tana nuh puni dai samei tei ni. Tana nuh puni de sa tei thu, ai hei startup kahow khang hei funding hei tukum khou tu sana phu rey pan thena. Either arana pisa phungc pare sa tei thu bootstrap kau the ni. Ai rui thaynamei nunc, apammei nunc heimei thei thu, atuang WhatsApp friends, heimei thei Facebook friends khou ruina paisa raise sw e sa tei thu, crowdfunding kau the. Heimei thei thu, heikummei guay khang finance swmei tuang, tabui sa khou tu, agency khou tat khou sa tei thu venture capitalist kau the, khou tu rui angel investor nai the, khou tu ruina general swna aniu guay angel round sina raise sw nuh e na, series A, B, C, D sana. Hei tei kumna startup hei kahow khang e sa pa. Kumna ai example khatna tii ni de. Tau hei aniu guay ruina Covid gang bammei hu khou ha. Delivery system hei Manipur khou chu thuy mak ge ni. Covid gang tanmei tang khou thu tau hei maansei nunc guay hei conscious swna thena. Ni, kumna life saving drugs pam ganv do tau kai khou ti phungc guang na the. Khou tu ruina, aniu guay ruina work from home sw kan e sa tei thu, taanv tin timei thu nap suang na mak khe, aniu guay Zomato khou order sw nuh the. Ni, hei guay hei aniu guay 5 years back aniu guay visualize sw ngam dai, sw ngam mak ge na ni. Heikummei idea anoumei tei ni, aniu guay hei startup sana kau e na. Kum chau tiki startup tuang basic meaning thu, anoumei idea maansei ruina sw makmei taanv tei startup sa tuang kham mak ge tu. Any taanv khat tei startup ran di hui. Furniture making bam ganv do, khou tu ruina tau even dukan hanmei bam ganv do, initial stage tei startup sa tuang de na. Ni, kumna, heikumna startup tuang process hei kum nai tuang ni na. Hei the, ai rui salou nimei thu. Kumna, ai Tamenglong tuang statistics hei katinna tiilou da ni de. Tau hei Tamenglong tuang population ha, 1,50,784 ni. Hei khang e. Kum ti, hei tuang population khou ha. Tau hei, Tousem khou salou khou na ni. Tousem tuang literacy rate hei 75% ni na. Ni, Tamei tuang literacy rate ha 72% ni na. Kumna kena, Nungba tuang literacy rate ruina 55% ni na. Kummei sa tei thu aniu Tamenglong as a whole zauhmei kan khou hei literacy rate hei 2014-15 manung khou thu aniu guay hei 72 khou kai da tuang e, tau ruina 80% khou bammei na ni. Kummei thei thu aniu guay khou darkar naimei material guay hei nai ngam de sap la. Human resource nai de, khou ta ruina aniu guay khou raw material availability nai de. For example, forest product sa tho, khou ta ruina aniu guay horticulture product sa tho, fishery sa tho, bamboo product sa tho, orange hei gayna popular sw the ni. Hei guay hei, aniu guay Tamenglong khou hei underutilize swna bammei sap a. Hei guay hei utilize ti sw ni na. Kumna registered industry hei 29 to 30 nai bam khang e. Tamenglong khou ha. Kum sinna gay thang thika khou rana base sw tu. Company swna chu register sw lak ke. Thika khou rana base sw timei thu. Kaniw guay hei impact naimei taanv ha. Hei hei kasak thu how pam mak khe na ai kumlou ni e. Hei hei open to discussion ni de. I'm not saying I'm 100% correct, but ai rui how san thu hei kum how pare. Kumna taw ganv hei entrepreneur kai startup khat sw thaumei samei, lau nunc khou ni, kumna pop up sw thaumei samei, family background, relatives nunc guay rui ta ni, as kummei ta khou, point ten mei na discourage loumei kummei ni, kummei keng gayna keng how pare taw thu kummei hei. Puipu swmei nunc ngai kana de, nang businessman khou ai tiro, kumna mentor, teacher startup le mentor khou ai tiro kum sw tiro samei encourage swmei kina ni, kumna doctor khou ai o, ni, engineer, kummei ta sa ma. Kumna hei kummei swmei khou hei, tu kumna kai sir ruina, ni experience ni nai the, kumna sir ruina kai taw, chabon nunc thau bammei nunc guay khou ni, kanu ruina taw taw thingna na bammei challenges nunc guay hei ni, mi tuang na khou kumna sa share sw la khang. Kadai swna ai hei hei example akhat khou rui salou ni ni. Taw hei India khou hei tingkum khat khou IAS attempt sw bammei ha 14 to 15 lakhs e na. Vacancy thu 900 to 1000 na de vacancy ha. Kummei thei thu akai ruina tingkum khat Mukherjee Nagar khou, heimei thei thu Dwarka khou, heimei thei thu North Delhi khou, tingkum khat kaganv mana chamna ai IAS sw khang the, IPS sw khang the sa bammei ha. Honestly, katuang wakhan khou heimei the thu atuang determination khou sw kan de samei masei tei thu sw kan ni di de. Tau hei anu guay ruina kum, broadly zauc guang khou de. IAS tuang select sw bammei ha, 80 to 90% thu IIT le IIM pass swmei de na. Ni, kummei thei thu non IIT, non IIM tuang tei su, background khou gangmei thu selection sw mak khang hei chance hei rau gina, because IIT is one of the most prestigious institution in India and world ni. IIM Ahmedabad kasa kan thei thu na tuang pay package hei minimum 3 lakhs pro kahow puni per month. Ni, kumna hei kummei gayna train sw kummei, competitive sw kummei ra khou ta, khou tei pat ngam bammei samei ni gaymei khat de. Kum sina hei kummei nunc guay ta compete swna akai phau mak khe na, akai lungning thiam lum khang hamh mak khe na. Just follow your heart samei tei ni. Parents tei ni hei tei tei salou ni a. Alau nunc ruina, atau chabuan nunc ruina ni tingna na bammei challenges nunc guay ni, mak sa mutlou. Khou sai ti ta sa di sa ti salou the ni. Tau tau ganv hei, peyna advance swmei thei layna ni, na nunc ni karammei hei bumei khang kage nai ni. Kaniw tuition na tatmei, coaching na tatmei na mamei extra effort ti khang nai the. Kumna ai sa nimei lungc, tau sa nimei thu, lairik cham tana, lairik hei kasa cham gut mamei kummei ni nai. Kum ki thau kummei na nunc lena chamlap hei rapmei na nunc nai na ni, kapui kapu rui thay na mei ta sam thu kaniw makot gang twmei thu. Kumna na nunc tuang, kaniw tuang, heina maimei sa pi ta the, kaniw rui catch up sw gay maimei, mei kummei khou tatmei ti ni gay de, kumna lairik kamei thu hei maimei khe, lairik hei kakhou gat mai the sai ti thu, tukumna kakhou hei sw khou tau ni, hands on ni, kabal lena thaymei, kaphay kabal le tan thaymei ni, kummei nai kumna, kum aniu chuna de, na ganv kada tatmei na the, kapui ruina school tatlou kum sw se tat ni ma ganv tu si e ganv tu gay samei na tei, namphu khou kakhou hei kum pass mark pass mark na tat laki, thundou kamei tu sum ka katuang heinamei food tasting ni, tei bum e, sw e, sam e samei tuang kummei taanv ni peyna nai de ni. Tiki thu ai thu entrepreneurship lam khou kum ai sa kei mak the. Kumna lairik kasa cham gaymei tiki lairik peyna heimei nai second government taanv taanv tow makmei nai na. Mei tei tabui khou gay hen bo sam ka, lairik kamei education peyna katuang qualification hei kau the tei kamei gutmei bam khou ta katina bumei puni, hei mamei nunc tei rui zauc khou ni. Kumna lairik heimei nunc ni kumna, kabaanc thaymei khou self akai khou rui patmei ni, mei hei phu pat khang nai the tau hei, akai Manipur, India lungc khou hei, Manipur lungc khou hei tau hei puathak peyna nai na, mei khang rui the ai incubation centre han bammei ni, thun nai the, tingthai fruits nunc, every fruits nai the, mei khou hei kai tuang products, akai tuang own products hei phungc pat rui ni, innovative swmei na, tabui thek khou ni, makai ram rui chips kasem bammei hei, tabui thek khou kasem khou tau, samei tuang entrepreneurship khou gut tho, lairik cham gay rui ki, lairik taanv phang bammei nunc ke, tau hei training centre peyna tii bam the, online khou tii bam the, kumna government tuang facility ni nai de peyna ni, kanu tuang platform khang startup kumna, ai ni Startup Manipur khou kumna, ai ni kum kazauhlouna selection phang tuang e ni. Kumna ta ai incubation khou thu, nangniw startup khou tat thuimei sini nuh ping the sana ai kumna lai, sam tu tabui cho sam kang khou mei khe full package kang puni na ni. Nanu khang hand to hand training swlou pan the, after, mei tang da khou packaging, licensing ni, kummei nunc hei, peyna naina bam thena, kumna lairik heimei ni, hei mamei nunc ni, chamthuimei nunc ni, kumna hands on training khou hei tat laki nangniw tuang talent tei find out sw rui ki ni, mei khou tei right khou gut ni sai ti thu, nuh ngam ban de hei zumei na ni, kumna khat si nuh mak khe na nunc sa si maimei ni, kumna nai ban de, sa si maimei tei kamei tina tabui hei na mai bo ni, katuang, mei hei namei khou tei kumna phu gutna kum tang gut ti thu gay puni de, kumna ai incubation centre hei, aniu thu entrepreneurship swna international trade fair kumna kumna ta gang kang khou, aniu tuang Rongmei maansei kat si mak ge na. Gasak pat nimei nunc peyna nai e, tau startup kanu ke peyna gang de ni, ti kanu hei reach out sw ngammei khe na, tabui sw twna, sam kang kanu khang hei, mi tuang idea support team hei ga thena, ga tamei tuang thu alungning khou sai ti thu ai as entrepreneurship ka swna, akai hei tan tan lui tanmei tuang kandih zat sw khang kage nai the ni, kumna nac nunc ti hei training kummei hei du gaylou khang. Kaniw guay train sw khang ni, train hei sw chuyna kaniw guay hei after training khou kaniw rui thayloumei lungc khou kumna cham chuyna chamna ta kan ni tu mei bam de khat sin suai tu ram ke ramh khat la la lana taanv mak khang ni, lam kha kamei achieve sw khang gutmei ganv khou ta well trained sw rui ki kamei kum sw thau e sa ti thu kum gaymei gang pan the, kumna latrik heimei khe, ana tu latrik kariu riumei na, ana thu kum sw mana samei tei salou mana ni, training institute nunc khou kum tana thu expert nunc khou tana rui ki, kumna sw se thu gaymei hei kum gang puni de, kalaimei hei. Tawmei kalaimei phungc gang khang the, mei sw gang bammei hei ni, kalaimei hei phungc gang khangmei guaymei na kum karamh khang nai the. Pei nungai tham thu pi tuang word kini kum kum share sw bammei kan di. Kumna ataw hei incubation khou center khou nai ding khe ni, kumna government side khou ruina financially kumna support swmei sw gang dai, tu kum dai samei tiki. Ai incubation center hei government tuang support khat sin lamei ge ni, aniu tuang private tuang the, aniu ruina kumna mei hei, taw hei, ai ni kum atuang business ni salon ni kanei naina bam the, dai thuimei sin thu, namei khou tw ruina kum sw gangmei tuang the. Ai incubation center hei, takumna phungc pat tim cho sam kang khou aniu syan ni peyna naina, lak lak crore crore sina aniu phungc pat tuang namei ge na tiki, aniu ruina educate swlou kummei, aniu rui thay rou kummei khou tei ni, mei khou tw ruina kumna, aniu tuang kum ngammei chang khou kumna sw bam tuang the, kumna mansei tei ni mateng pang khang hei heimei nunc peyna nai Manipur khou example swna sir kummei ni, kummei hei peyna thaymei the pang thangc bam tuang the, mei hei aniu guay kariuna ai ni arana thu kanei kathumhmei hold sw de tiki mi bangc khou hei taw hei Luna Herbal khou hei health production, healthcare production nai thena ni, mathangc da khou herbal production nina, mei hei meipum tigay khang, center lenta mei ka kai khou ruina pothok e pat khang step nai ni the, mei lungc khou mei kabang khou e kum sai ti thu, tabui swna entrepreneurship hei main swna, youth nunc, women society nunc ni, women nunc, khatni student nunc, mei nunc khou e tii rui ki, aniu guay kummei tuang mindset bai tap tapmei tuang ni, peyna, kaniw khang kalaimei naimei hei mi khou ruina kumna phungc guang khang e, mei hei kum tam tuang di syan naina peyna aniu guay nai the hei the twna sw tuang namei the, aniu guay rui qualification sw gangmei lungc khou, aniu taanv khou kum selection phangna, taw taw hold sw bammei lungc khou ni, kumna taanv bammei tuang the. Kumna, lei khou taanv thau rey khou thu, khatna sa de ni, ai training luaina pat khou e, ai Startup Manipur kazauh e, selection phang rou e, mi tang da khou kumna, apply sw mak kang khou PMGP zam ke ni, kum phangna ai ke kum phang government tuang side khou apply swmei hei tabui sw sw sam kang khou, peyna kai ta pressure tii ni, pressurize sw e, kum suang tu akai self taanv tat lui tat laki, swmei ruina gay he, de government khou ni attach swmna nuh e, international ni, national trade fair tap mak kang khou, mei zam kam tei khou ai incubation center khou e gang tho, gang mak kang na nuh khang full khou hei ni, nai pan the, tat khang ni kasem pan the. Na tau sir khatni pi tuang kanei tuang gay kanmei knowledge kin share lou the kina viewers nunc guay ruina aniu lungning kabiu bam pung e samei lung gay e kumna kai sir ruina ni sir tuang tau hei CA khou ruina tau chief consultant ni incubation tap khou kumna gang tangmei zam story khatni struggle sw gangmei tuang pari tei di kumna ken salou ni salou mei ta hei ken salou mei kumna ni kumna sa bam pung e kumna tau kinglouna bammei viewers nunc guay ni inspiring e pung e samei ni kumna lung gay. Chartered Accountancy course ni all of India khou gayna prestigious swmei course na lana na. Class 12 khou ruina CPT exam ni, Common Proficiency Test e pass sw la kena gut de tu e the thu tingkum pangung lai de. Tingkum pangung hei tabui bo tiki tingkum kanei thu articleship khang hei compulsory kai pare na. Khou tw ruina direct entry route ni nai di de. Direct entry rui tabui bo tiki B.Com pass sw e sa tei thu na tuang minimum 55% mark hei sw ni tu. Kumla kena non-commerce student khang thu hei tw ruina 60% sw ni tu. Kumna heikum sw e sw tu thu chartered accountant sw nuh ngam de na. Kumna chartered accountancy hei tabui khou kana bo tiki, Akai business hei thu hei chamtanmei tang khou thu business hei thu hei hei set pan de, hei sen tow mak ge, hei mei thei thu hei hei sei zuan biu pan de. Kumna hei hei pochei hei kaman hei hei zu kum swmei rui gay pung de samei ha. Hei tuang knowledge hei thu technically kum gang the. Hei khat thu ai salou ni the ni. Khou ta ruina chartered accountancy na khat luisin lak kina taxation le income tax filing le IT returns swmei na thu kana mak ge ni. ICSI ngammei thei thu hei tei ni pass swmei rui gay e. Kumna kina ICSI khou ruina gay di henmei hei NISM zinra sin zinrana NISM ha paper 1 le 2 le 3 le ha clear sw kan e sa the tho. Kummei sa the thu nang ha tu su automatically financial analyst sw khou pan the na. Certified financial analyst registered by SEBI ni. Hei tei sw kan e sa the thu nang stock market khou ni tat nuh the na. Ni. Kumna ai stock market khou ni bam de, ai investor akhat sw thimei thu hei tei ni thaymei na nuh mak ge ni. Akhat ta ruina, ai ruina atuang journey khou gang mak khou, akai viewers nunc guay khou salou nimei thu, tau Manipur khou ngana nunc ha online gaming khou gayna interest lai ni. Tabui Rummy 11 khou ta ruina, this and that, gayna interest la bammei hei katitna tina check ni e. Twmei kaba thu tabui bo tiki hei hei financial emotional trap dina. Company tuang bottom line thu profit dina ni. Kumna kaniw guay hei advertisement nung through khou ruina product positioning hei tungana sw ding the. Gay thangc profit hei kaniw guay khou divert sw khang sw e ni. Khou ta ruina, akhat da ruina stock market khou ai Zerodha bam kan do, heimei the thu Kret bam kan do, heimei the thu any other platform bam kan do. Stock market khou ai sei paisa hei zu pat kei the, kumna khou paisa hei zu han gang the samei ha. Ai thu check sinna ti sw ni e. Samei thu stock market khou trading swmei samei hei ni. Akai number entry sw la, paisa entry sw la, luisin tuang kham mak ge na. First khou na tuang demat account han puni. Khou ta ruina company tuang this do's and don'ts hei lou puni ni, kaniw guay hei RHP khou. Hei tei pa tanmei tang khou hei invest sw khou ni sw nang ni, samei tei de na. Kumna ai tau hei stock market khou hei, tau hei asei hei DHFL hei katitna kawmei na ku ni kum bam the sa, kakhan the na. Kummei sa the thu ai hei tau hei DHFL tuang stock hei liuna kana pan dai, kana thu ma dai ni. Hei kakhan reymei ta e na. Ku kane sa the thu bull, kai kane sa the thu bear ni. Trading sw kahow nimei ganv ruina bear klo ganv kahow khang e na. 7% khou ruina, anu guay paisa pat kai khou pat kai nang e samei tuang indicator de the na. Ni, kumna index fund nai puni, nang guay BSE, Sensex chu khung the ni. Sensex ruina list sw bammei hei 30 companies na. Kaniw guay rui thu khou tei paisa pat kai ti thu sa tuang the do. Kumna kena Nifty ruina index khou tii bammei hei 50. Nifty 50 sa tuang di do. National Stock Exchange ni. Khou tei 50 company list sw pan the. Hei khou tei nang rui paisa pat kai e sa tei thu index fund khou pat kaimei ta pan the na. Kummei tei thu nadang khou return gang na pan dai gang na tu ma dai samei ta. Hei tei ai rui advice tii ngammei na. Ni, hei the, tau ai ruina chamlou kamei tuang kana kamei ha. Kumna atuang financial journey kiu thu ai hei kum smoothly tat de na salou ni e. Samei thu atuang first startup hei fintech na. Khou hei ai ruina kahow kamei hei 2014 khou kahow khou tuang. Kumna ki atuang valuation hei, current valuation hei tau ai kakhanmei kan khou hei something thu nai the, gay thena ai online platform khou sa la khe ni. Something thu nai the, kum sina tau hei ai hei with 3x growth de na ai lai na ni. Kumna tau hei ai incubation khou gang bammei thu ai purely chief consultant sa ma sina purely helping hand ni, who is available every time kum salou ni e. Samei thu Ai rui panna tim tim bam tei di the, Tamenglong khou hei akai mineral hei matik chana phang de ni. Nickel phang e sai, chromite phang e sai, limestone phang e sai, granite phang e sai. Nickel sa the, stainless steel khou sizina nuh the, limestone sa the, cosmetic khou sizina nuh the, kai kasiam khou sizina nuh the, painting khou sizina nuh the. Hei hei aniu guay hei underutilized minerals rana de na. Kumla kina tau, tabui e chi, cobalt ha. Cobalt hei tuisu sw khou ni sizina e na. Aniu guay cancer ravzauh ni sizina e na ni. Early detection khang, radiation khang. Khou ta rui na gari tuang battery kasiam khou ni sizina e na. Aniu guay tau kasiam phu bammei na ni. Phu pana kidauh nai bam e, situ Tamenglong hei lung gay kamei district gu nuh e tu pla de da, ai sa nimei thu. Answer ke thu gayna nai e. Kumna ai rui na purely gang bammei thu, tau hei startup founder nai the, ai tuang firm e register sw the. Kumna kaniw guay khou, ai incubation khou gang e tu e thei thu. Ai rui na provide sw ngammei ha. Kamei rui na concept nai the, ai hei financially tu kum ta khang cho sa the thu. Ai atuang role hei khou tei kahow the na. Ni, kamei hei funding tuang problem nai the sa the thu atuang role hei khou tei kahow the na. For example, ai hei India Angel Network tuang member e ni. Khou tei rui na ai Kalari khou tuang ni member e. Khou tei rui na ai le link tei namei hei 45 portfolios nai na. Khou tei choose sw tho. Kumla kena sw nimei taanv guay hei sw tho. Ai 100% help swlou pan the. Samei thu akhou phang bammei ta. Akaina khou ni phangmei the tu nuh mak ge samei mak ding e cho. Akhou kaganv chana phangloumei sina akaina tei thu ai chance tiilou ni na. Ni, example di de ai sa ma. Kumna tau funding hei laa khou tini regular route akhat nai ni. Ai startup founder the fund ti o, gang ramh nu tuang kham mak ge na. Na tuang project approve sw rei tho, concept tei tana nuhmei e sa the tho. Kummei thei thu ai fund hei secure swloumei laimei taanv de na. For example, Sequoia Capital khou ai rui na tatna hei project present swmei kan khou ha. Fund thu naturally kum gang a nung de na. Ni, kumna market disrupt swmei samei ni kaina darkar nai e tau e Tamenglong khou hei. Akai baihmei bam thangc rui gangmei nunc hei occupy gay thangc sw the, ai rui how bammei kang khou ni. Kumna market hei disrupt sw lak kena akai rui na katumna replace swmei rui gay pung e, because ecotourism tuang ni gayna potential nai e. Ni, ecotourism rui na vertical khou gang namei kan khou samei thu ecotourism rui na support swmei hei hotel, restaurant, kumla cafe support sw puni ni. Sw ma di na. Tau hei aniu guay tourist guay kuay ta re sa te tu ram tu ni bam suaimei nai pun de na. Hei hei accounting language khou HoReCa sa na ni. Hotel, restaurant, cafe sa na. HoReCa tuang industry karana kum thau kanung the. Hei hei ecotourism tuang vertical le na. Khou tu rui akai khou nai bammei ching ha. Akai rui na safe, khou tu rui na clean air, khou tu rui na sparkling water nai e sa the thu. Ecotourism khang gayna promote sw nuh e tu pla di na. Hei kummei tuang entrepreneurship tei phau sina aniu guay hei support swlou puni na. Come to us with your idea, we'll make it happen. Hei de na. Being an investor ni, kumna ka aza tei thanimei rui na. Bai baimei na muni kumna ke invest na keng gang the, sai ni, pati invest na gang the, chu ni chu the. 11 companies. Kumna sw gangmei khou hei, tau Manipur khou ni, tau Imphal khou marketing system hei ni, akum kum bam samei tei ni, salou. Imphal tuang market hei ni, ai rui thandik tei salou puni, akai local player thu nuh mak khe. Kumna oligopolistic kaw e hei ni, accounting term khou. Samna samei kang khou akai hei TV liu the, liu nen tat khou, tat khou ni. Samsung, heimei thei tu LG, option baihmei mak ge ni. Fridge la khou sa thei tu Manipur khou kasemmei fridge hei patmei hei na. Ni. Khou tu rui na even juice zangmei kan khou hei, aniu guay hei Minute Maid heimei tei Fanta zang ni na. Manipur tuang hei zang nimei hei na. Kumdimei thu makai ramei rui na occupy sw kan thimei thu. Hei kummei market hei oligopolistic market kaw e na ni. Kummei chau tiki akai ni tau thu chance kaina nai thi dui. Akai ai ara tanmei na saloumei de. Kumna akai ni tau thu chance kaina nai the. Maram rui tabui bo tiki government rui na side kanei khou support sw e ni. First khou hei Startup Manipur nai the ni. Second khou hei NITI Aayog nai the ni. Hei ruina government khou rui lapat nuhmei kanamei guay the. Side khat thangc ruina Trans Asian Highway nai the ni. Hei hei thukai thukai thangc phau bo. Number one khou Kolkata khou ruina, Agra khou ruina, Moreh. Hei phau thena. Ni. Kummei thei thu aniu guay tuang nearest reach point hei Kolkata e sa the thu. Nang ai hei taw Trans Asian Highway khou ruina kanamei hei kadau la puni na, because internationally Trans Asian Highway hei tabui tabui khou phau bo ai salou puni na ni. Japan khou ruina Turkey, Turkey khou ruina South Korea, South Korea khou ruina China, China khou ruina India phau bang tuang dina. Kummei sa the thu Korea hei akai ruina land road khou tat ngammei sa the thu Korea is a big market, Japan is a big market ni. Kumna ki nang guay news khou ni thingna khang e, India ruina Japan ta overtake sw kan the kasa bammei the fourth largest economy khang ni. Totally, completely baseless. Because Japan tuang GDP per capita lena India tuang GDP per capita khou khenamei nai na. Samna sa khou king tu king simei pung e, akai Tamenglongmei viewers tuang guay tei ni ai sorry sa reymei ni. Taw hei ai ruina per day income pamei kan khou ha. Ni. Totally backward area khou thu, lupa chui sin thang mak ge na daily income khou. Ni. Whereas disposable income ha, Japan khou ha, masei khat ruina more than 3 to 7 lakhs ta ni na. Ni. Hei tei the khenamei samei ha. Kumna akai suaimana Trans Asian Highway hei suaimana gang kapan the na, thing ni thing ngam tu mak khe na. Tabui bo tiki taw USA le India hei nuna mak khe na. Kumna thu alternative suaimana phu puni ni. Kumna taw hei India ha, India hei China tei replace sw ni sa tuang e, kum cha tiki USA ruina tabui sa khou tu tariff tei lou gay lang timei thu. Aniu guay USA tei do ngam mak khe, kumna aniu guay hei BRICS samei the Quad khou gut kan the na, gut kan the na ni. Hei tei nai the, khou ruina tri-lane highway, taw aniu guay Sekmai tatmei chang hei tri-lane sw katuang the ni, lane kathumh the ni. Hei tei ruina aniu guay tuang economic lifeline sw bam tuang the, khou tei ruina ni kanamei phang de, taw train hei Awangkhul le Khongsang khou gang tang tha. Gang tang kum the ni, train ha, Awangkhul le na Khongsang khou gang tang kum the, hei tei ruina logistics support ha, gayna phang puni na, kumna hei khou aniu kanamei laalou mak ge tu e the thu, we are the most foolish, stupidest community. Ngai the kumna ataw, asei tuang mi tuang gangmei sw nimei akhat ni question khatna kumna thanlou ni kai viewers nunc guay khang ni. Taw thau nina bammei, entrepreneur swna bammei, startups thau nina bammei ni, kumna kaniw khang tips khatni guidelines na ni, kumna kai experience nai bammei kai sa ruina ni, kumna salou khang ma. Thau tei approach sw puni bo, na mei tei government tuang side khou ruina scheme kummei nai bo ni, invest swmei tuang samei tuang lam ni kumna share swlou khang. Hei hei ni, answer hei kanei patna daw ni e. Government khou ruina expectation swmei thu katinna tang chang pula ge na ning e. Taw hei Startup Manipur bam kan do, Stand Up Manipur bam kan do, hei hei kanu guay tu funding hei regular sw mak ge na. Whereas nang ruina private venture capitalist ang tatmei kan khou ha, kanu guay thu company tuang growth ha, hei hei keeping in mind the growth of the company, kanu guay hei quarterly goal hei set sw hei na. Ai hei bu khou hei 3x, hei bu khou hei 10x, hei bu khou hei 20x sana. X samei thu multiply sa tuang di do, growth tuang rate tei ni. Taw ai crore 10 tan e sa thu next time khou crore 30, next time khou crore 100 samei ta. Hei tei kanu guay hei target swna lou e na. Kumna taw Manipur government rui ni industry chalai bam gay de ni. Kanu guay tuang ni corporation na gay de ni. Kana hei hei fail sw bammei tu e bo tiki value proposition, value addition hei sw thay mak khe na si. Samna sa khou FMCG, fast moving consumer goods ni. FMCG sector khou hei food processing hei Manipur khou pari hei pang ra ra bam e. Ai ni king e, lanumei la gore, lanu bammei ruina ganv pat the ni. Food processing hei taw hei chaina nai bam the na, Kangla Foods, Maira Foods khou tei ruina this and that ni. Product ha, taw hei private player tuang sa rey lou khou de. Product hei kaniw guay hei market fit sw dai. Samei khat tei khanmei tei ni. Kumla kina product hei mass appeal nai dai samei ta. Hei tei kakhan rey pi tei na. Mass appeal mak ge sa thu product tei zuan nimei tuang assurity mak ge la. Ni, kumna market fit sw e sa tei thu product hei katumna sit kanung de na. Number two khou franchise business khou gut bammei ni gayna how e. Samna sa khou kazanc thu pat lak khe. Ni, zikdui thay khang di ni. Zikdui ta taimei la thangc sam si nuh di de. Zikdui kangbu hei franchise business khou gut de ta kaniw guay ha. Kumna franchise fees ni lupa lak kanei kathumh thu lamei za de. Kum sina franchise khou ruina profit thu generate sw ngam bammei za de na. Kumna kaniw guay hei directly, indirectly, with lobby kaniw guay hei North East Council khou ruina paisa daban la pare na. Nang aniu thay ti man the. Ni, kumna hei ruina government side of the story di the na. Taw hei food processing salou khou na ni. Food processing hei capital intensive industry din chi. Taw machine kaki kha ganv nuh mak ge. Khou ta ruina blower swmei, dryer swmei hei ganv nuh mak ge na. Samna sa khou taw aniu guay good news akhat ni share lou ni e ni. Ai incubation tuang side khou ruina. Balaji Wafers hei atuang portfolio e na. Portfolio samei thu adang khou gangna consult sw lak kena, aniu guay hei product outsource ni e, liu khang, product siam ngam nimei masei nai bo sana phulou o sana. Kumna kiu kum ram kumna, akai, achaipi akhat ruina potato chips khat lena banana chips ti kasiamlou e. Kumna kaniw guay hei ai thu zakna pat dat pung de na kakhan bam tau. Kum tiki within 3 days pat dat the ne. Aniu guay hei North East flavour introduce ni e na. Kan kumna katuang mailou tho na ni. Pat datmei khang khou ta ai ni api tei hei sa dat the. Sana kaniw guay hei zang nei nei ti bam kai the na. Kumla kena potato chips ti tuloumei khang khou ha. Banana chips ti tuloumei khang khou ha. Banana chips ti tu tu si mai the. Kum sina potato chips ha. Formulation katina chum. Khou ta ruina potato type tei ni chum de ni. Khou ta ruina aniu automation hei nai e sa tei thu. Aniu guay hei agreement sign swna lou khou. Even 80 lakhs advance phou ti ni na sa e na. Ni, kum tei thu 80 lakhs tei nai sa tei thu future project funding swmei thu lai ding the sa. This is how iIncubation works. Hei kumna nai na ni. Kumna baihmei, aniu da khou gang nimei, khou ta ruina business summit attend sw si nu de, khou ta ruina aniu guay startup tuang competition akhat ni sw pan de ni. Ideas phungc guang tho. Na, swmei kan khou ta best idea hei kakhan thau lak kena. iIncubation ruina molding sw pan de na. Molding sw lak ke kaniw guay khang platform akhat ti pan de na. Kumna taw hei private investor ni na gay di dui. iIncubation khou ha. Taw hei Balaji Wafers sa bammei company ha. Hei South thang thu Lay's tuang market monopoly hei sw bak ta nung the na. Ne. Kumna tabui sw bo tiki, kaniw guay hei. Lay's hei pon rui gaymei ni, chips khang song tho. Hei kumla kena, rural khou bammei nunc guay thu paisa tuang value hei kahaw e na. Kaniw guay rui tabui sw bo tiki chips hei lou gaymei thu Lay's khang song tho. Kumla kena kaniw guay tu main market ha, rural khou target sw pla de da population gay bam tu. Kumla kena affordable ni ti sw tu. Kum timei thu outsourcing, kaniw guay hei taw hei order rui na flooded uay the, kumla kena supply ngam mak khe na outsourcing khang phu bam nung the na. Kumna hei kum nai e sapla. Hei kumna, taw pi na kini. Taw hei tuang institute hei ni, iIncubation tuang institute khou hei, taw lau nunc rui na gang nimei hei, approach sw nimei tuang lam hei ni, kumna in details khou kumna sa ro khou ni, sa nai bammei institute nai bammei bammei thawai de cho, mi tuang center nai bammei tu kummei cho samei ni, kumna in details khou share sw khou ni. iIncubation Center hei New Checkon ni, Eden Tower khou nai the. Kumna mi khou hei every month khou hei training tii puni de. Kumna training nina kumna aniu training thay khang form registration sw khang participant nunc khou thaymei khou ni, kum reach out sw khang kumna aniu kum post swmei nai, di cham khou loumei nai, kum sw demei guaymei na kum check swlou o. Seiluan ni kanei tangmei sw tang kan the kumna taw date guang dat nimei, date 8 khatni 9 khou hei, umorok achar ni, pickles na mamei, king chilli na mamei, Umorok achar ni, mi tuang hei zaeng ni nei takei puni. Mi takei bammei hei kathumh tangmei the. Kumna mei hei every month hei kummei training EDP thaymei, food processing tuang thaymei, baih baihmei hei kumna support sw khang ni, taw sa rui sa kumna, sa ruina taw platform tii bam khou hei. Gang thu trainer nunc nina expert swmei, taanna bammei ni heimei rana kumna trainer nunc matik chamei chamlou khang biumei nunc perfect swmei qualified swmei nunc lana de, mi khou train swlouna bammei ni, kumna kaman ni kum reasonable swna pang khang suang thu, khou hei kum keimeina laalou puni, kumna training hei every month hei kum kanei kathumh kanei kathumh kumna December phau nungc thu, takei hang ta bam tuang e kumna nangniw mei tuang training hei luaina hands on training hei nangniw kasiam thay kan e tei thu, pop up sale ni nangniw hulou puni de lung gay khang kasi mak khe, nangniw tuang pothok tei kumna kasiam patna, kasiam thayna bam kan e tei thu, pop up sale ni kumna gang puni the kumna khara sa rui ni sa ka the, akai Rongmei Zeliangrong tuang ni business summit ni, mei ni kumna lan pakhang ni aniw bammei mei guaymei na ke kumna kalum khalou o. Taw Apple hei China khou kasiam mak ge sa the thu Apple ha, hei 400 billion hei loss ta puni sa bam de, de thena. Kumna taw upai makna India khou guang ding the cho, India khou Apple hei assemble sw tuang de na. Kumna, ai rui sa nimei thu, akai Tamenglong khou ram kha sina mak khe na rey rey na dungc bam re. Aniu Tamenglong khou bammei karak khou tei ai mobile phone manufacturer sw ni e sa the thu. China khou rui import sw gang thu khou manufacture, khou assembly sw la ki zo nu de na. Micromax rui na market khou exit sw kamei kan khou kan guay tuang valuation ha 25 billion de na, 2.5 lakh crore. Only assembly khou. Kummei sa tei thu, aniu guay ni tu sw khang ngam mak khang cho sap la de da. Kumna Tamenglong khou dungc bammei, mobile phone kasiam nimei ni. Tamenglong khou dungc bammei ai, paper industry khou gut nimei. Heimei the Tamenglong khou dungc bammei electronic khou gut nimei guay ha. Hei hei aniu khou gang tho, heimei the thu at least consultancy khang na sina gang o ni. Aniu guay opportunity ha. Hei hei share sw cham ni e, 5 years from now, 10 years from now, aniu guay rui na Tamenglong kuay ta dammei ganv. Heimei the even resettle sw dammei ganv khou ha. Gaymei jaga samei tei sw bam wan diu na ai salou ni. Gay the kumna mei guayna asei kai tuang chakhwang swmei gay kanmei khatni knowledge gay gaymei kai tuang guest kanei khou rui na kai gaengmei phanglou kha the na kumna lwm gay e, pating daina thuanc ku e kai tuang chakhwang swmei guest kanei tei ni sei khwang ganv, mi tuang khwang ganv khou thingna khou de samei ganv khou chap chana mi tuang kahu e advance khou kumna keng ganglouna swloumei khang tei ni pating daina thuanc ku e, ta ni tin hak kum khou ni na lwm gay ni meeting azu azu rui na ni kumna asei kum dungc cham khou samei ganv khou ni ra ni ra ni gangloumei khang ni pating daina thuanc ku e khatni katang katang khou taw taw taanc kei da nimei project azu zu ni nai bam khou ni na lwm gay e, mei tei ni success swmei ni hei zumei kumna sw bam diu na kumna lwm gaymei tilou e khatni Ravguangc ta suaihiam tuang ni hei di ken nai bam tan tan du khang ni kumna thank you, thank you. Pating daina thuanc ku e kumna kai viewers nunc guay rui na ni asei tuang oja kanei rui na share swlou tunmei nunc gay gaymei lakang nunc ta lagutlou o khatni nangniw rui na ta nimei nangniw rui na sw nimei tei ni determine swna taanv khang taanv taanvmei ganv khou masei rui na heikum discourage sw e masei lat sa e samei ganv khou lungc khang ni kamei kamei rui kahawmei na kumna taanv lou o na. Ti thay e kumna asei khang sa thu mei guaymei na khou rui na ngalou puni the, thuanc ku the.